Puilano jotono no ani channel lo lamsogo hingke जों tini haino hai kaisa love story जों khnawi nelainai yai o love story eba hamjakmani kothomani bisingtei obono जों saimanani nailainai eba saiman lainai borok rok khorok nei asukhe kubuikhe hamjagui tonglaio phia salja tamni bagui ma kaglai जों tamni bagui asuk hamjagui tongphano salja kaglainani nangui thang abono no जों tini sawiman lainai tumung जों o jinis no sawiman khe chini hamjak mause जों tebo krak khlai mannai hake phaide जों tini ni chini kothomai ba story no जों chenglai norok puilani sime paithak jora no kaham khlai khnawi tongdi hake se norok bujiwi mannai khasrangni umor bisi 27 eba 27 years bo Bengaluru nursing porimani course paiye sakni hawo kifili phaikya bo flight ni nongkhorei phaikya lama kisa himoi phaike no bo achomsa khumbar no nukha khumbar bwsa jerai khepjak logio bwsai tongo bini bwsai sak kjak kuchu kotor no te khom khom ongoi tongo khasrang khumbar no nugui sini jago khumbar song ajorao malkhung kasawi biango bo thangai payo khasrang khumbar no nukphano khumbar khasrang no nuglia khasrang nogo sok phaibo khumbar no mangno belai khe muito manjago bisikba eba 5 years sikangni kok agi puro khasrang bai khumbar belai khe no hamjak layo borok khorok nei salja phano kok saya tonggoi manlaya salja borok hai hwnei kogrelai mani bo tongo tumung जों khorok nei ma kaijak laya hingkhe thuya sakno kaijagya no tonglainai haifano boi bele kaijagui manya hinai khasrang bai khumbar class 12 ni simi hamjak layo borok ni kami bo gana gana no klayo hake borok malai bo manu te malai layo te school rogo thangkang ke borok kunei kheno thanglayo khasrang ni kaisa keypad phone tongo khumbar ni khe phone rok korei haifano khumbar ni toy tongo bini toy ni phone tongo abo bai kheno khumbar bini hamjakma chala khasrang bai khlai kok rok sao saljafano borok kok saya oi tongui bo manlaya saljakai khumbar ni toy bini buma buphano khasrang bai hamjagai tongmani kok sawi rewo khumbar afro bini ama babu bai kisa hinjago tabuk jerai rogo kaham kese poridi ulatorei buma bupha kaya da ongna bahinai haibano khumbar ni buma bupha khasrang no jerai kaham eba borok kaham tei khasiwi porinai hinai khnaka hake bwsajak khumbar no afur ni simi mungsabo kutukliya okongno khumbar saimanei bo belai kheno bwkha srangjago abo haike no bisik nei ongoi thangka khasrang bai khumbar hamjak laimani asuk jora borok khorok nei bujilai kaham kheno hamjagoi phailaikha aboni ulo salsa borok malai tonglai puro khasrang hai hinai khumbar no sungo ang bai nung kagoi tumung tonglaina kalaikhe nung tonggoi de manno khumbar logi logi no kifili sao nung bai kagoi tongna kalaikhe angle tai kebo bai kaijagya eba thui phan thangnai hinai khasrang bono saphika ihi abo haike kokta sadi tumung kaglaina se kalaikhe jani lama ja anglai phano amtei tei kaijagya eba thui thangnai hinai samani rok abo chaya hinai khumbar hai hinai sao hunke nung ano hamjagya nata aboni bagai nung okok sao khasrang saka hamjagya ongoi ang okok samaniya angnono belai kheno hamjago abo mungsa bai phano sui manya haipano borok rok buma buphani khushini bagai kaijagya hinai khakrak ongmani bo chaya klayo khumbar hai hinai saka nung ano asuk se hamjago hunke जों kaglainani bo klai galakta nung ano thuyasak hamjak dito kaknani kokrok ta sadi ang nung bai chalkhe bwkha ruwaima ongoi mangno ang ma tongnai khasrang hai hinai saka ang khaibano no gobang hamjagya diba tamni bagai kagoi tongnai sula abo haike borok khorok nini bising asukke hamjakma ongoi tonglaimani saljage khumbar nogo atomsa bupha bai hinjaknani chengkha buphano kebo khorok jasuk tatal kok sakhna phia bini bupha abono kubui wansukha bupha khumbar no hinka khasrang bai bising bising tonggoi bwsarok khibijak amterok hinai khnao amterok tangdi ulo jala kaham manyangnai eba bwsai bai kahamke ma tongglakse hinai khumbar buphano kabui sao abo bebak dalar kokse eba tatal kokse abo hai tatal kongno no sabo sawi tong khasrang borok kahamsi boano mungsapano khlaya ko hinai phia bupha bono saka khasrang bai tai malai man glak te hamjagui bo man glak hinai khumbar buphano poito khlairna bagai belai kheno saka haipano bini bupha bini kokno poito thangliya tibono khasrang bai hakchal ungnani bagai dagi kha saljake khasrang no kol khlaiye joto kok
saka tei hai hini saka nang ano kubui hamjakma tongkhe ano nini nogo talangai thangpai sidi ani ama babu songnung bai kaiglaksi hinui khasrang saka nini babu asuk nono joli jagai tongmani jorao ani nogo nono talangai thangpai khe borok taibo joli jaknai si ulo jeng taibo sikagai talangjaknai hinui hake khumbar hai hini sapika nini bai ani hamjakma kubui si hinke borok haino mago sinai tabong nang ano tuye hakjal jago phano kharei talangkra di hinui bini kongno khasrang kifil mungrika nang belai cherai rok hai jikon wan sugo angno hamjago haipano aba hai samung rok ang tabuk khlai man glakho hinui ani thani aba hai khomata rok gri ko hinui khumbar waire wai khari wi talang di hinui khasrang no koikha haipano khasrang khari wi talang nani soya eba gosia uloge khumbar belai kheno joli jakha bo joli jagai sao nini thani ani bagai kubui hamjakma se gri aboni bagai nang ano talangai manya nang ano talangai manya hinke ang bai te kok sana bo nangliya aboda nini kubui hamjakma hinui o salni simi khumbar khasrang bai kok salia khasrang kol khlaike bo kol receive khlailia khasrang belai kheno bokha tek to nangjakha aboni ulo khasrang kaisa wan suka bo khumbarni bupha bai malai kahamke bujogei sanai te khumbarni bupha borokno bujimani ulo kairenai hinui hake bo khumbarni nogo bokha kra kheno khumbarni bupha bai malai na hinui thangka afro bo khumbarni bupha no kachang kheno malai bujogei saka khumbar bai ang mungsa hamya relation khlaimani grai kho ang khumbar bai malai phano waisi phano hamya tomung robo tongya kho tamni hinba ang khumbar no kubui bokha bai hamjago ang bono tai bini bkhano sang hamjago bini bsakno tangnani rok nang hamjagya ang bono bui hai khari oi talangnani thangnani rok ang muchungya tamokhe salaye akoi kachang nogo talangai se kaijangnani musungo pia khumbar ang bai ma kaijagya angna kiroi kharnani kok ano saka haipano jeng kharya oi jengno kaire de hinang no sao ne khumbarni bufano koikha khumbarni bufa khasrangni kok rono bujiwi mankha pia khumbar no bufa kutuk phika khari thangnani kok sao ne khnawi hage khumbar bufa bai hinjakma bagai haino hai dukhu nangjak phika te bo haini bagai no bo khasrang no joli jak phika bo khasrang bai waisipano kok rok bo sanani nailiya abo haike mangno tuman eba talnei engai thangka khasrang bengaluru nursing khlaina thangnani kok tongmani haini bagai jorabo sokpaikha afuro bo thangnani sikang kaisa letter suyei buini yakteke khumbarno yapar de hne kalangai thangka phia bo saimanya o letter ba khumbar mada mankha ba mania phia o letter ro joto kok kahamke bujogoi no khasrang suikya abono porike khumbar joto kok no bujiwi manna tuikhe abono lo khasrang bengaluru thangai paikha tabuk bo wan sugui manya khumbar bahaike slaijagoi thangka eba ase kogrlai marokno bahaike pogoi thangka o kothoma orono paikha o story ni bisingtei jeng tamonuk honkhe hamjaklaimao gwnui ni bisingo hamjakma hinma simi bai wngya tamokhe gwnui ni bisingo bujilaimung poito nakarmung tei kwrwnglaimung bo tongnani nango abo hai kwrwi hinkhe jesa kubui hamjagui tonglaifano salcha ma kaklainani bo nangui thango tumung khoroknui ni bisingo bujiwi tongna srwngkhe eba bujiwi tongnani rwngkhe o hamjakma salcha kubui wngui thangnai abono tini o kothomani bisingtei norok wan suknani nango hake bayapsong norok tinini o kothomani bisingtei norokni khani korono tamo sanamuchung abo norok komeno sawi mano tei norok o kothomano chajagui tongo ke like khaidi share khlaidi tai ani channel o katal phai tongke subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।